Pamiarsa, ring tanggal 3 Mei warsa 2022, Bali nénten nguningayang pawewehan pasién padem COVID-19. Selanturnyané kasus harian Bali samaliha kauningin nincap. Pasién kénak inucap nénten nglangkungin wilangan kasus anyar. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kasus anyar maweweh 15 diri, dadosnyané wilangan kumulatifipun langkungan 150.000 diri. Pawewehan inucap rauh saking petang kabupaten kota, pinih akéh rauh saking Badung kantos sia diri, Gianyar, Bangli, saha Denpasar suang-suang kalih diri. Wénten lelima kabupaten kota sané nénten nguningayang pawewehan inggih punika Jembrana, Tabanan, Klungkung, Buleleng miwah Karangasem. Dadosnyané wilangan kumulatif pasién padem kantun mungguh ring wilangan 4.000-an diri. Asapunika taler pasién kénak maweweh 13 diri, sané rauh saking Badung antuk nem diri, Denpasar tigang diri, Buleleng kalih diri, Jembrana miwah Tabanan suang-suang wantah adiri. Selanturnyané petang kabupaten nénten nguningayang pawewehan pasién kénak luir ring Klungkung, Bangli, Gianyar miwah Karangasem. Wilangan kasus aktif kantos 181 diri. Rauh mangkin anut ring Sekretaris Satgas COVID-19 Bali, Made Rentin, kasiagayang 53 RS rujukan miwah nem genah isolasi terpusat ring samian kabupaten kota, raris kapasitas isoter sané kasiagayang wénten 739 genah pasirepan, Diah Dewi Bali Post nguningayang.